tayo. Yeah. 1,000 nga. Lasa, lasa. Lasa yun, lasa. Kaya may parang na yun. Akin to ha. Palit, palit, palit. Tago pa ba? May orasyon yata eh. Yun. Bah, Pinalita. ingat ka naman ha. Kalubang. Sados. Pinalita na ako para. Pinalita na. 1,000 ah. Mangkat. 300 lang to, 300. Naligo na yun ha. Oo. Ano ba yung dice ko? Cut ulit. Nalimutan ko yung dice ko. Shit eh. Malamig na init. Ano, 5 baraha. Kanina pa hindi na nakaro sa Black Bear. Sa alasan, wala rin. Inaluan pa talaga eh. Oras eh. Delikado na naman tayo. Sa akin, delikado. Wala, no choice. Panalo. Push ng bangka. Gasis oh, paraso. Black Uy, tano to. Naututan pa yung black pearl. Tano yan. Pearl. Panalo ganito. Black pearl ko, king na oh. Alas akin ha. Rayo. Uy, panalo pa. Straight rayo. Tano to. Ah, puti. Utot na kapar. Kanya ko yung alas. 3. Aray mo. Kakak. Ah, tama na. Tama nga.